Okay, det steht do: Task Force Baum. Die Hammelburg. Un do hammer so allerlei zum Erledigen. Jetzt mach ich wieder e bissel anspruchsvoller. Konstellation wählen. Alter, der Offizier, links oder rechts? Brauchen wir die meiste Artillerie. So, rüm. Wobei, do hab ich nicht so viel Panzer, schön. Roger. Bumm, nach links. Dit Offizier, right away. Komm do. Aha, un die kriegen nimmer. Sehr gemein. Polnische Soldaten, aha. Wie schnell damit. So, hier. Mit durch mit. Orders? Amis, Sir. Hier do. Ja, dann erstmal sortieren, würd ich sagen. Truck ready. Meine Heilung auf die 2. Your command. We're on it. Ready. Un jetzt marschieren mer, wo marschieren mer hin? Do mit, oder wie? Die Hammelburg, wo soll die sei? Was sagt denn ihr? Eine Gewissensentscheidung. Die Gefangenen mitnehmen. Bonus-Missionsziele, die kann ich behalten. I got you. Geht um mich. Den nehmen wir nicht mit. Weiters, bleib do. Den Funkkontakt aufnehmen. Da drunter, wie? Beim Bahnhof. Na gut. Komm mit der Mission auf den Bahnhof. Und die da drunter. Okay. Yes? I'm on it. Wie schaut denn do aus? Da haben wir einen Schützengraben. Aber wir wollten noch sortieren. We won't fail. Vier Sherman, mehr nicht, oder wie? Ready for war. We're on it. Da bewegen wir in die Flaggschiff. Roger. Roger. Saddled up. Ready for action. Ready for action. Armor here. Ja, bitte, auf die Panzerlein. I'm on it. Roger. Geht mal aus der Schusslinie. Awaiting your command. Where is that field kitchen? Auf die 1. So, dann würd ich sagen, brillen wir da oben, oder? Here. Affirmative. Mona, voran marschieren. Okay. Keiner drin? Und da drum? Okay. Aha. Yes, Commander. Ein Mörser. Affirmative. Hammer gleich. Hat sich gleich ausgemörsert. In position. Weiters. Das heißt, wenn do der Feind sitzt, dann marschieren mer do um. Right in the kisser. Here. Affirmative. Where do you want us? Roger that. Here. Ja, Offizier. Go, go, go. Sir. Your orders? Get that ammo out. Pass auf, wer macht die Versorgung? Orders? Sir. Saddled up. Oh, Freunde. What are the orders? Was ist mit dir da? Roger that. Armor here. Wobei, die warten schon. Die möchten erschossen werden. Attack! Ready for battle. Ready for action. Battle. Bumm, wird heikel. Armor here. Armor here. Affirmative. Waiting for orders. Nur mehr lauter Hetzer. Ready for battle. What are the orders? Ja gut, mit Schirme kriegt er schon klar. Ready for battle. Yes, sir. What are the orders? Ja, ich lande sonst was, oder was? Hold 'em down. Ready. I can do that. Wait your command. Armor here. On it. Roger that. Ready for war. Gut, bleiben wir durch. Yes, Commander. In position. Armor here. Armor here. On it. Righto. So, hier mit dem Moped. Ready for battle. Orders? Waiting your command. Infantry down. Ich hab mir so noch einiges geboten. Here. Wo war die Mörser? I'm on it. Advance! Roger. Roger. Here. Affirmative. Sir. So, da kommt der eingetrudelt. Armor here. Don't worry, it'll look like new. Artillery here. Go, go, go. Mit dem Mörser kann er laufen, oder? Kann man warten. Yes, Commander. Yes. Ready. Okay. So, die kommen nur von unten. Gibt da was, oder wie? Ready for action. Waiting for orders. Affirmative. Bumm, Saures statt Süßes. Armor here. Got what was Ready for war. We're on it. Orders? Yes? Ready. Here. Roger. Orders? Wie schaut's denn aus? Unter Beschuss? Ready to advance. Affirmative. What are the orders? Orders? Ready. Okay. Armor here. Der Hetzer. Der Hund, der. Ready for action. Launcher reporting. Orders? Artillery here. Ja, ich seh schon. Affirmative. Die gefährliche Angelegenheit da hinten. Where do you want us? Befürcht, ich muss fast da durch, ha? Ready for battle. Roger that. Awaiting your command. Wie schaut's denn aus? Geht da was? Yes, sir. Yes, Commander. We're on it. Direct hit. Jawohl. And let's get 'em all. What are the orders? So, das is unter Beschuss. Wer ballert denn da? Roger. Acknowledged. Saddled up. Awaiting your command. Orders confirmed. Runde, nachschauen. Mann, Schützenschwurf. Wo hier doch? Yes, sir. Yes, Commander. Armor here. Du, da bleiben. Dieser Depp, überall Info. Rein genau vor die Nosen. Saddled up. Ready for battle. Roger that. Ready for war. Let's get to war. Yes, Commander. Right away. Ready for war. Yes, Commander. Na gut, Hund wieder Brüdel. Show him what's what. Dieser Depp ist gut. In position. In position. Your orders? Das war mein Schirmen. Super gut. Orders confirmed. Waiting for orders. Ja, Reparatur, geht da mal was. Open fire. Waiting for orders. Affirmative. Show him what's what. Roger that. Ready for action. Absolutely. So, der Maison, die Lage ist ein bissel schlecht. Ich hoff, wir kriegen ein bissel Verstärkung, wenn wir dort sind. Ready. Acknowledged. Man, we're down to a crawl. Die schwere Pack. Battery. Yes. Saddled up. Roger that. Ja, bitte, wir stehen unter Beschuss. Entweder eine Pack oder eine Artillerie. Irgendwo aus der Ferne. Infantry down. We're on it. Commander. Showed him what's what. Here. For victory! Yes, sir. Dead meat. Ja, pass auf, do steh ich gut. Auf der anderen Höhe triff ich leichter. Here. Pass auf, die Buam do hinten. Nemm ma aa noch mit. Sir. Here. Ready. Right away. Ready. Orders. Ja, Buam, hab ich net gesagt, einige? Truck here. Where do you want us? Affirmative. Your orders? Ready to advance. Ready for action. For victory! Right on target. Starting repair. Roger. Acknowledged. Ready to advance. Yes, sir. Eine Pak. Hammer gleich. Ready for war. Ready to advance. We're in the mix. Here. Dead meat. Right away. Alter, der Flakpanzer. Steht immer wieder wieder. Ja, wo denn? Da hab ich nix verloren. We're already moving. Armor here. Forward. In position. Artillery position. Wer das? Der nagelt der weg. Roger. Roger. Artillery position. Right away. So, die Pak. Gut, schießen mer wieder. Und da hat er gemeint, den Funkkontakt aufnehmen. Der gibt dann Verstärkung. I can't feel my legs. Orders? So, ich linse mal durchs Fernglasl. Aha. Da zieht er wieder. Roger. Sir. Keine Verteidigung? Yes, Commander. We got you. Bumm, hau noch weg. We're in the mix. Affirmative. Launcher reporting. Roger. Alter, der Flakpanzer. Right away. Der zieht da hinten ein bissel ab. Man weiß nicht, gell, wer von hinten kommt. Saddled up. So, dann machen wir den da. Am besten doppelt. Awaiting your command. Affirmative. Und Panzermarsch. Orders confirmed. Verstärkung. A bissje wos derf ich erwarten. Pass auf, Südufer. Ja, da schick ma mol. Her mol. Is do wos drüben? Ja, ruhig los, ey. Do drunter is eine Luftabwehr. Wobei, das is mir wurscht. Orders? Okay. Orders? Yes? Yes, sir. Okay. Here are those infantry. I'm on it. Pass auf, die Bundo. Right away. Maschinengewehr. Sir. Oner Schuss, gell? Hier nach. Orders? I can do that. What are the orders? Ja, pass auf, ich hab gemeint, ich muss grad die Ufer erreichen. Hol du mich. Orders confirmed. Roger that. Wart mal. Orders? Muss ich uns verteidigen, oder wie? Wenn die do stehen, wird meist nix gut. Sir. Here. Weiter, Männer. Wollen wir do rein? Wollen wir do rein? Roger. Launcher reporting. Der Mörser. Affirmative. Spring mal do vierer. Ready for action. Ready for action. Affirmative. Armor here. Absolutely. Ich dät mir sagen, do drunten dürft nix sei. Returning to base. Außer do hinten, schön. Wart einmal. Truck ready. Right away. Armor here. Männer, das war's. War ein ruhiger Einsatz.